បាទជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងទស្សនានៅក្នុង channel YouTube របស់ខ្ញុំអូខេអញ្ចឹងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការលើកបង្ហាញជូនបងប្អូនអំពីរបៀបនៃការកែរូបភាពឬក៏រូបកាតបងប្អូនមើលរូបភាពជាក់ស្ដែងបាទបាទនេះគឺជារូបកាតដែលយើងធ្វើការ scan ចេញពីម៉ាស៊ីន scan ដែលយើង scan មកគឺវាអត់សូវស្អាតដូចការដែលយើងថតផ្ទាល់បាទឬក៏រូបដែលយើងថតទៅយើងធ្លាប់ធ្វើការទុករូបចាស់គឺវាស្អាតជាងរូបយើង scan ណាបាទអញ្ចឹងយើងមើលទាំងអស់គ្នាយើង zoom រៀងធំបន្តិចមកយើងឃើញហើយរូបភាពជាក់ស្ដែងរបស់យើងទី1គឺខ្ញុំនឹងធ្វើការដកនៅពណ៌ដែលជប់លឿងខ្លាំងនៅលើស្បែកឬក៏នៅលើសាច់របស់យើងបាទអូខេអញ្ចឹងមួយទៀតខ្ញុំនឹងធ្វើការលុប background បាទស្នាមដូចនេះហើយកិនគេនេះហើយបន្តទៀតខ្ញុំនឹងធ្វើការលុបស្នាមត្រាណាបាទខ្ញុំនឹងធ្វើការលុបស្នាមត្រាចេញហើយចំណុចមួយទៀតគឺខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្វិលរូបភាពឲ្យត្រង់ស្មើមានន័យថារូបភាពនេះនៅពេលយើងធ្វើការ scan វាដាក់ទៅហើយគេហៅថាវាអត់ត្រង់អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការដាក់នៅក្រិតក៏ដូចជារង្វាស់ធ្វើយ៉ាងម៉េចយើងវាស់ទៅឲ្យត្រូវត្រង់តាមខ្នាតដែលយើងចង់បានបាទអូខេឥឡូវខ្ញុំធ្វើការបង្ហាញលើកម្មវិធី Adobe Photoshop CS3 បាទសូមបញ្ជាក់បងប្អូនម្ដងទៀតជាទូទៅហើយរាល់ពេលដែលខ្ញុំធ្វើការបង្ហាញខ្ញុំតែងតែបង្ហាញជាមួយនឹងកម្មវិធី CS3 ព្រោះអីដោយសារ CS3 គឺវា support ទីមួយទៅតងទៅនឹង plugin ចាស់ហើយមួយទៀតគឺវា support ជាមួយនឹង shortcut key ដែលយើងប្រើប្រាស់កន្លងមកហើយមានបងប្អូនខ្លះក៏សួរខ្ញុំថាតើខ្ញុំអាចប្រើប្រាស់version copy CS3 បានអត់បាទចម្លើយគឺយើងប្រើប្រាស់បានដូចគ្នាណាប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំបានចម្រាញ់ជូនអញ្ចឹងណាគឺដោយសារ shortcut key នៅក្នុង CS3 គឺវាងាយស្រួលប្រើប្រាស់ជាង version ថ្មីៗបាទគឺការកែរូបភាពការអីការធ្វើផ្សេងៗហ្នឹងគឺវាធ្វើអានគ្នាណាបើគាត់ថា CS3 គឺខ្ញុំអត់បញ្ជាក់អញ្ចឹង CS3 គឺវាមានគេថាអី shortcut និង plugin គឺវា support ច្រើនជាងគេបាទអូខេឥឡូវខ្ញុំធ្វើការបង្ហាញជាមួយនឹងអី CS3 តែម្ដងអូខេអញ្ចឹងយើងមើលអស់គ្នាមកបាទអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការទាញយករូបភាពរបស់យើងតែម្ដងបាទនេះអូខេអូខេអញ្ចឹងមកអត់មើលជាក់ស្ដែងនៅក្នុងនេះគឺរូបភាពនេះគឺវាត្រង់ទៀតឥឡូវខ្ញុំនឹងធ្វើការតម្រង់រូបភាពសិនណាបាទតម្រង់រូបភាពសិនអញ្ចឹងបងប្អូនមើលកន្លែងនេះនេះនេះជាទូទៅគឺកុំតែយើងឬក៏កម្មវិធីរបស់យើងគឺវាអត់មានគេថាក្រិតឬក៏រង្វាស់នៅលើត្រង់កន្លែងនេះទេណានេះខាងលើខាងក្រោមគឺអត់មានទេអញ្ចឹងដើម្បីបង្ហាញបានបងប្អូនចុច shortcut key យើងចុច control បូកជាមួយនឹងអក្សរ R ឃើញទេបាទអញ្ចឹងយើងឃើញពីចេញក្រិតឲ្យយើងឃើញទេបាទចុចខ្ញុំមើលទេ shortcut key គឺ control បូកជាមួយនឹងអក្សរ A គឺចេញបែបនេះបាទអូខេអញ្ចឹងក្រោមពីបានប៉ុណ្ណឹងហើយបងប្អូនធ្វើការទាញណាយើងទាញឲ្យនេះយើងសង្កត់ឲ្យលើទីតាំងណាមួយមកទាញជប់ចុះក្រោមមួយណាអញ្ចឹងយើងបានក្រិតមួយឃើញទេដាក់ដងវាប៉ុណ្្នេះមកយើងស្មានណាដបងអូខេអញ្ចឹងបន្តទៅយើងប្រើប្រាស់នៅសខាត់គីនេះគ្នាដែរ control A ហើយនិង control អក្សរ T ដើម្បីធ្វើការបង្វិលវាណាបាទអញ្ចឹងយើងនៅពេលដែលយើងបង្វិលយើង zoom រៀងធំតិចមកបាទដើម្បីអីដើម្បីធ្វើការមើលតារូបរបស់យើងវាកាមរបស់យើងវាស៊ីជាមួយនឹងក្រិតដែលយើងបានដាក់ហើយនៅណាអូខេអូខេអញ្ចឹងនឹងមើលតិចស្ដែងបាទយើងតិចទៀតមកអូខេអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំត្រូវការ enter ដើម្បីដោះសិលចេញបាទ control អក្សរ D ណាបាទអូខេអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីនេះគឺខ្ញុំធ្វើការក្របខ្នាតបងប្អូនជួយ shortcut key មកគឺអក្សរ C ណាអូខេអញ្ចឹងខ្នាតខ្ញុំត្រូវការខ្នាត4:6អញ្ចឹងបងប្អូនវាយ3កន្លះ4កន្លះមកបាទ 3.5 សង់ទីម៉ែត្រគុណជាមួយនឹង 4.5 សង់ទីម៉ែត្រដែលជាខ្នាតបានពេញលេញបើសិនជាខ្នាតពេញយើងវាយ4:6ធម្មតាមកបាទអូខេអញ្ចឹងយើងដាក់4កន្លះចុះដោយសារខ្នាតយើងប៉ាណូស៊ីគឺយើងប្រើប្រាស់ប៉ុណ្្នឹងហើយ resolution គឺខ្ញុំយក300បាទហើយអូខេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំគូសនៅលើរូបភាពរបស់យើងអូខេយើងយកប៉ុណ្្នេះណាបាទប៉ុណ្្នឹងហើយខ្ញុំ enter មកទៅយើងស្រេចថយពីនឹងតិចអូខេប៉ុណ្្នឹងហើយយើងជា enter ណាបាទអញ្ចឹងទំហំនឹងគឺទំហំ4:6បាទអូខេអញ្ចឹងចំណុចបន្ទាប់ទៀតខ្ញុំធ្វើការគេហៅថា
nhưng mà chất đánh rút scan cứ vì sao sao thì sao ấy tập về đến những scan chung cá là cứ chọn là xin scan với những việc lạ chẳng phải những scan vì ảnh như snap mấy snap bảo đấy chung cá rút hiệu khác cứ việc lạ chỉ mỗi những cái hào thái về những tụi chú vì hà po rồi có về đang sợi sáng chẳng cái nhớ là về những việc scan cứ việc chụp bộ bảo đấy việc chụp lường chẳng hạn chẳng một số những ở phía ca ca xem rùa tê nó phải phía ca bên trên một hàng cao chỉ muốn xem print được không xem đất ở phone nó cứ bị sạc tại mà đòn đấy bạn ok chẳng những mua chiếc sạc đây máu ok lấy cái xem xong phía ca bỏ phone bằng phone mới đấy dừng chơi áo bà SC hay dừng chơi lực thêm một lần máu đồng bài đọc phone lương trên đấy bà ok dừng dừng bạn đi máu này bà bạn là lúc hiệu dương phần đi máu ok chẳng xong đồng lăng về đang thông tính ok chẳng chuyện về ok máu bạn chẳng ơi ti tăng đại bị mình chụp chuyện lương viên đang chào bây giờ ở tôm lại trong đó này bạn chẳng đã phía tha ở lúc hiệu cứ dừng chuyện control A là xóa đi nữa bà ok chẳng xong chuyện rồi A I E E bà chẳng dừng dục lệnh khá lời cứ xong dục phía tha yellow hay dừng đỏ chẳng mất dân view mới nhé bạn chẳng bộ lương cư vì tập ban sao chẳng mừng ok chẳng ban vẫn đang trong chút ca chơi control âm đấy control âm đập đập bay đập lang phần lười biển tịnh ok bạn bạn thấy như bóng bồn đấy bạn chẳng bị lang phần lười tị hại xem ok máu chẳng dân control a lên việc clang bay dân phơi em đong tịnh đấy chẳng dùng mưa hiệp đàm bao giờ dùng compare mưa hiệp đàm trong này ba thế trong vì sao po chẳng bị mụn chẳng dùng phụ bằng to tiền máu ba và như cứ chụp lương tràn tên được cỏ nè chẳng nó bây giờ cáp lo tiền cáo chẳng vì tạ bị sao chỉ lo nè ba chẳng dùng chạm viên chẳng tính tính máu ok cho mong phần năng đã viết thay bật control a xóa đi và ok nhưng đỏ gì lời chính rồi môn chỉ control xóa dư mất nhưng đỏ về đằng sau bảo phần này bạn ok nhưng đi dư mới mà sao phô chừng muốn đấy ok và nắng và chẳng chừng mất bằng tốt tiền bọn mớ rồi đi bất sử dụng phương ca lên sạch mọt chân phê ai ta chưa cũng buồn nữa bà chứng cana rô của muốn mưa tới cứ hạ thả ở sau bên số phận phép tới cứ việc ở xa nè hay nằm ở rụp hiệp nâng việc riêng để hạ thả bài sạp phong nhưng lên sạch một chỗ chan với ai nên bánh hạ là rụp nâng vinh chứng nhưng không sao lên chan với lên tình tích bàn ok chứng chân phơ ca bộ bộ ảnh tham tự đi tăng đại sạch để ưu thú hóa lại nhớ nhé so so nhé chụp so so krom rô mình chan bài thức kìm chân tờ nhé chụp so bà mình chứng xong chụp lại nâng chân sau khi cứ á SC đấy bà nhưng sẽ từ từ tiệc đi đang là dân trong đã máu cái này đấy bà ok chẳng xem phơ ca đầm lang là những đèn thông để cho anh chụp được ok này nhưng đi đang đây bây giờ điện này cứ bây giờ bây giờ tôm để đầm đòn bà chẳng lại phía thái áo sẽ có control a sọt đi bà dục bay lên cho xong mà bộ bộ bây giờ control b đấy bà chẳng nhầm lần có hòm tích ai tham lương tính đấy bà ok và vẫn nắng chân chúng lại vẫn tốt tiết môn phơi ca mới tại riêng của phương mỹ vẫn tỏ tiền này mà chân chân phơi ca ở lộc tại lương trào mình là dùng pra ở clone và clone thua lương máu hay dùng xuống về đường tuyến tích khnhiệm ba nữa bà chân mong phụ chặt ti tăng lại là môi máu để mình pose sẽ đến khi nhớ nè chắc chúng chập lại này mùi chim ô nè dương phát lớn đi tăng đại biểu bộ khăn về nè đầm bầy ấy đầm bầy chui xâm rô bộ đã khăn ở bên xa dương mùn nè bà ok bà dương lê viên tỉnh thị trường máu ok bà dân dân lộp về đoàn tự chân máu
Ok, dân xuống về đang thống, dân lọc to tiết mà. Ok, chắc ăn phần đang muốn thơ ca. Khai thà, dân lọc sản tra nè, ba lọc sản tra nè mà. Ok, dân ca lọc bò dân cứ muốn thơ ca. Bây giờ dân pra pra nè, nè, thô mình ní. Dân lọc vi ban đi khi đàn á, bà phần tay về đang dư tình. Hay là mới video tôi vừa sắp đặt lò tiền này dân dân ra ra vị trí sạp sền dân ra ra nơi clone tool vì nhé nè vô càng lên móc clone tool và clone stamp tool và chẳng dụng bọn dùng về đang thống nè chẳng bọn chạp cái này mới móc hay dương rồi đã vì mở rồi rồi má bà mời về lộp với tôi bị bạc nè ok nhé bọn chuyện dân móc nè vì chạp đi tăng nó một bạc lại thì móc cứ bị xả thay bạn đấy cứ chơi prison này cả lộc ok chẳng chứng phơ tam nạ cao viên đấy bạn ok chẳng lộc đoàn tị chẳng má ok bạn tịnh tị chẳng má ok chẳng cái này chẳng lộc chẳng bôn khơi nhé bạn vì riêng hào thà cái này cứ vì vì riêng tớ đang được lại lộc tầm đoàn chúng một bọn papa khác ta dương chặt sai cái này máu này một pa huỳnh đấy bà chặt cái này chỗ dương một pa nó lên huỳnh máu vậy nhé bạn chẳng khi mà đằng này chúng một bọn chặt lại lần tiết nhưng một pa lại lần vừa to thì bà dương khát tiền cầm tiền máu bạn nên đấy ok bạn chẳng cứ bán mình đang bà tôi gọi dân trong bàn tham tiết của bạn là bạn chẳng nguyên là sai từ bằng bồn trên này lộp bàn tham thế như còn là gì cả bằng hai nhóm pi bên này cả phơi cả trên này cả lộp à. Ok cái này cứ cho em papa ở cái này nhớ à, patch tool bạn đó bạn patch tool cứ xem cu chẳng món này bảo thọ cu chẳng món hay dân tiền tôi cái này làm mua chẳng nè chẳng bị lộp bạc này ok chẳng nhung phơi chẳng thiết bạn đừng có những cái việc khao thang tiền bằng bằng rupee trái nè bà nhớ mình lọc bản rồi nhé bà ok chắc mình nó làm đừng có hòm hòm về mình đừng sờng tới phần tay bằng bộ anh bảo ra thì sắp xem với các bạn này nhé ok chắc bằng bộ lọc chẳng tình tình máu ta bất giờ cái này nâng dân cua tập bảo ra cái stamp đó bà stamp thô nâng mất là mấy chùm nuôi ok chân lớp xong lọc bằng to tiết lên đi bà ok bà tiết chắc nhưng pra pra hãy stem thu chùi này bà chứ một con chạm máu lên đi nhưng lọc lên đi đâu nhé bà vẫn đại lò ok bà chân cái này cứ đi hiện đại bà dân cu dân lọc lại này sản sao nhằm dân pra stem tool chuối nữa bà chân dân lọc về sẽ làm món là bây giờ pra stem tool lọc cứ bị sản ok chân dân pra nâng quýnh dân chạm cái này dân pa lại này cái nhé bà dân lọc viên tình trị chân máu rồi hô đọc lọc sản làm đây ra rồi rụp dưỡng miệng và lại đường tràn chẳng dương tựa ca bèl tích bây thua ca lọc viên chẳng hết này và ok chẳng dừng lọc bằng tỏ tiền máu ok như cứ tra đấy bà sẽ làm tra là chụp định định dân dân suy dâm lọc về rồi đã về complete rồi về rồi bà chẳng ni cứ chơi riêng lại cái lọc bà thì lọc tam lại cái chẳng mắc cứ dừng ai từ ban rồi phê mùi đại khái thà bắt nam tra hay ni cứ chơi với thì sa tì mũi với thì sa mũi tiệt bằng gọi thưa ca cái hạt hay dừng copy mình là dừng rồi cắt dù áo cái này mà khang quá áo cái này mà khang mà dương một pa là cái này anh đi thi sang một tiệt giống thế nào chứ mong anh cứ tham với
thì sao mình đang nghe rú xem là bóng bóng anh thưa cả prapra pra, tam nâng cho chắc chắn tất cả bạn hãy từng pi điểm đón chắc muốn thưa cả dừng chơi sọt cắt khi mà sọt phí thôi nhưng chơi ở cái hạt thập pentol mà nghe rú cắt đấy nè nhưng vô pentol mà nè hàng lấy bà nhưng dương cắt vô tệ có ao bàn hái bà chắc muốn muốn thưa cả cắt món đấy dương sẽ về trong máu bạn chẳng ní cứ khai thao thì xa đôi dương mình chẳng bạn quy lọc dù mình lại thay dương lọc đá tay dương lọc tịch nè bạn chẳng dương Coron đã dương copy bị co ao mà khang tục ba tờ lơ co ao mà khang tiết chẳng về vì nghi sru là vì lươn tiện dẫn nè chẳng dương mà bê tịch được bằng cả phở ba ok chứ mà bóng cực thay dễ bực cho mà lọc sru chiêng chứ mà bóng lọc mà cho bọn cứ thao sinh nhật dương ngọt ngọt như lớp tư on xa rồi có về chúng ta về dưới bọn anh tất cả bà ta vì thị xa tìm được bọc xong trong cái vùng đầm bằng hành của bạn đây nế bà dân bà ràng chẳng máu nhưng cả về anh tình máu bà chẳng có mối chỗ bà cái hào thả này càng cao chẳng nên chẳng nên nó chỗ bà lương cô lương chẳng rồi có khiêu chẳng lúc hiệu bà dân cứ bị ở xa tê là vì anh tất cả tập hạ nó có ảm hàng thì chẳng dừng thêm mấy dừng sẽ về lại con bạc bò ok nhưng dừng dụng phần nâng máu hay control in thác nó đã dừng lệch bà hay chỉ control chê bàn mấy thử cả copy nế và control xóa chê máu nhưng mà lấy dạy thông hai control xóa chê nế ok nhưng mà phần nâng môn chơi rồi cái này mưu thú và mưu thú máu nhưng tiên có ảm này chẳng và tìm tránh ông chỉ control ở sau thí được biết tha flip horizontal là ok chẳng mắc chẳng mà ông thay ca sẽ lấy lợi tùm hôm ao bỏ dường nế ok dừng sẽ lấy bằng đi máu và dừng thông những đạm mà là mong có ao bỏ dường cứ ta sẽ ăn chẳng nè ok lấy một phần nâng chó hay khi mình thà bà chẳng phê để ban một phần năng hay bông thực cả lộc nè hàng cỏ nè ở nè chẳng bông lộc ở má chẳng lấy chim vô rồi show từ lời lấy ra rụp hiệp đám hay chẳng lộc thông này chẳng vô clone má clone thu nữa chẳng bông chạp đi tăng lại liền mới má chẳng nhưng lộc phải nhưng lộc à chạp hồi gì những cái nè lộc mới khơi nhỉ à chà bà nhưng lộc về bằng dân máu còn những cái thiên đại bà nhưng lộc ở dân máu นี่คือวิธีสร้างเลื่อนอันนี้ยังจับติดตั้งอะไรนี้มั้งยังมาหลบอะไรเนี่ยบ่าอันนี้คือที่ได้ยังหลบอ่อนยังม้าโอเคเห็นใช่บ่าจังยังวิธีสร้างนี่ก็มีเลื่อนจังก็นะบ่าจังมาบนปะปะเมื่อนานกับบ่าไหนเนี่ยบ่าโอเคจังยังมืออ่อนติดม้าจังบ้านมาปนนั้นบนทุกการสเตรกอจอมติดยังประคอนโทรลอัมอ๋อสิสายยังประกันอะไรเนี่ยนะยังสักเลนึงมั้งให้ยังกูนั่นเลยก่อเอาไปยังเลยนี่โอเคจังยังโชว์เลยจะตีตีมวยนะบาลีจะมวยนั้นให้ยังกูน้องเต็มมันยังกูยังมั้งยังคอนโทรลสอบที่แรกเลยจะไปท้าวาบตาแดงนึงมั้งให้ยังเสร็จก่อนเอาบาลเอาไปจอมติดจังมั้งวันนั้นก็น่าโอเคแล้วอินทามให้ดอกสเลจิ้งคอนโทรลสอบดีบ่าโอเคจังยังสมันมาท้าวันนี้คือโอเคหายจังมาวันนั้นวันทำการมือมือเลยเยอะถึงมีหนึ่งประโยชน์คดีแต่มันมีส่วนของการทั่วอย่างนั้นจังมาวันจุดเลยมีน้ำมือมุ่งกับบ้านได้โอเคเลยชมช่วยแบกกระเป๋าให้ยังจุดคอนโทรลจบให้จุดเลยเลยเยอะวันนะให้ยังจุดคอนโทรลสอดอีแต่ไม่ทำการมือเลยเยอะนั่นคือโจ๊กในแต่มือหายคือเนี้ยบ่าโอเคจังมาวันนั้นวันทำการลบม้ายังลบสนามลบสนามกลายนี้มั้ยยังปราศกับที่พัชทูดังมั้ยบ่ายังลบปีตังนะได้ยังกระทาสะอาดจังนี่โอเคจังยังสมัติยังลบประวันดังบ้านนะโอเคจังบันต่อติดก็ยังทัวการสไลด์จะเลือกมุกมาจังมุกตอนได้เฉียดเรื่องเดียวจังมองจุดมาอัลเอสซีนะบ้าน
dân tí tăng dân chọn sẽ lệch máu là em đọc buồn lương trên đấy. Ok nhân dân sẽ bạp như máu hay ok chân đã phiệt thà viết control A sau đi đài máu vô pram lệ chó hay khi mình đâm lăng mình lươn tích nế control A sau âm đó khi mình control A của bạn này mà đâm lăng mình lươn bọn này chó hay dân đi dù mơ nhé bà đây khi mình đâm lăng thì tiết đọc lệ chó ok chân bạn đang cứ chuẩn bị ok hay đỏ lường á ai ấy này hay giờ cái này khó lắm đang cứ dừng dừng cái thay gì lớn mới cho mình thôi vậy ok chấm bạn tao tiếp cứ chấm prepare control sọ bí bạn cho dừng vô cái này hai line này cứ dừng đỏ với cho bạn này mà cái nhé thì ok mất bà đó là chính control D nhé bà ok chẳng ban phần năng ấy bọn quân ta cài mời quân ta tới ta dương cu cài lại là tiệt chẳng ấy nè ok chẳng xem rạp xem cứ xem bọn ta tới tiệt bạn ok lâu xem cho ta can sạch mọn thì chó nhưng lên mình thảm tích bởi xem một nâng bọn ta dùm một nè bà hãy dự đang ở lồn chẳng ấy nè ok nhưng lên tịch bàn hai hãy dùng dù đang thông tịch máu ok hôm nay cứ xem ok vẫn chưa cả sạch nhé và ok những bạn lắng nghe bạn thưa ca mà mình tham gia riêng của thôi mà đọc tiền là chúng đọc sai thì control sọ l hay chúng đọc về phải đâm lang đọc lấy chứ hay dùng preview mới cái nhé bà thôi dân cư về đang đặt sai nhưng bị mòn ok mà ok chương mình to tiết một con mờ ta rupee bao nhiêu cụ thể phơi cái lạnh nào mà nó tiền ok lấy xong time gram mình thì cho ba nhiều đồng vuông mua được mỏ hay dương đã phía thái control a là sọ đi đã bị lệnh hay chỉ control là sọ bí lấy xong làm lại nè cái hòm nè vậy nhé bộ môn cái tên cái hòm bây giờ một time mình đang mất cứ bị chui lờ cái nhé bộ môn bây giờ cứ mình po chơi bộ môn cái nhỏ đồng bộ nhé ok phần năng đấy chẳng ngờ rupee nó cứ hạ bậy được chỉ mình tâm đại sờ lại để tông cho mình đừng po nè để tông mình đừng po á ok chẳng chưa ngờ cuối lớp cái này nào tiếp mình tỏ nè đi cái này chẳng viên ở cái hạ thả tâm đại tế chẳng viên lớp viên trực tiếp màu ok cái lớp này muốn chắc so về nó hơi chụp áp về chẳng viên vô việc hai cho cái tông năng lực cho sản xuất lấy mà chẳng cái này đại cả bao thì về đang phục với lập tức cứ khuyên sinh nạp đặt ở sản đấy nhưng về sản ok chẳng bạn phần năng ấy bọn mình tham thì ta dừng biết bao dừng của tham thôi kiện chẳng cho mua bọc này đang sò lại nè chẳng cho slip bạc đi má hay ok chẳng có chạm bao dừng này nhưng đã phiệt thả ở pi lê chứ hay chỉ cần trò sọ bí là mình bộc bùa bị trồ bà phần nâng đấy ok chắc không thể ca dựng lên được cho tất cả cái lại nhé bà nói cái lại mà khuê thu lên máu hay sọ ô không bà cái này cứ đồng bộ mũi dân cụ từ lờ tìm một bộ dân đằng mũ hay cái lại như phong đá bà hay dân đã phía thái cần trò sọ đi máu chúng dân control B đấy hay highlight cái dân vô cái highlight hay dân mình thoi lên nhỉ ok chúng mình hay dân bỏ lưng thì kia chơi máu alias ok phần năng đấy hay bạn phần năng chúng ta cài chạy thành mặt trời bạn sẽ xem món chân nhưng không cúp đọc này cháu chân nhưng đọc này đầm ấy kì mấy mọi người dùng thuốc cá chạy sạch mọi bật đoàn tiết chân đây những ai sử dụng đấy chân nhưng cúp cho một chân máu một đáy hay dương cho tất cả rồi phía thá nên để mình và những lời miệng lại nâng cái tiết máu ok chân những lời nếu như thua ca chơi ơi
apply đấy bạn bạn ok chứ không có vấn đề bạn chúng tôi cả đọc nền thì những cú dân máu hay đã phía thái a control d bạn chứng xem cặp sai nguyên tịch control sau l nhưng tin cho hóa nhưng preview mở bạn chứng với ba chân muốn đấy bạn chứng xem đọc buồn tích control sau u mà đấy đọc lắng bị sọc lắng như đọc là màu ok chứng dương ban từ mơ rụp hiệp đàm vinh nè dương ban từ mơ rụp hiệp đàm vinh ta vì miền hiệp khó play cái này trong chúng mình là khla rồi có miền ấy play rồi có ổn chẳng hạn này nè rụp hiệp đàm chẳng hạn này bằng vốn hay nè cái chi rụp hiệp dụng bằng tôi cả cài rồi bà ok chứng rụp ní riêng so tích chứng dương từ lẹ và lưu máu và control so L chúng đọc lại đi chắc dương pra tam control là so âm các bạn này nhé bà ok phần nâng ok chân ở rụp scan cứ chỉ tụ tập như rụp rụp nâng sản sắp mình là rụp hiệu nụ chụp sắp cứ dừng ngay xuống nâng ca ca dừng cái tất cả với sản tạm nâng này còn tay rụp hiệu nâng một bọn kênh sắp hay hạ bởi đưa chỉ riêng chụp bùa khăn bệnh dừng đi bật tạ dừng ấn chân nó bệnh với các scan máu hay dừng cài mà đoàn tiết chân về cái hào thà dừng chui bắn khla bọn tay vì mình bắn bình lên sắp để kỳ thức mấy chẳng ấn nè thì nhà chui bắn bọn nâng bà ok chắc ngờ ca phần dưới bọc xâm cơ đối chia ca bổng riêng một bọc xâm mà không biết nó cứ xem mình tạp vào năng tế chắc một sân chụp ông bộ mình chụp ngon cơ đối chia còn lại nào mình bán lỗi anh và cầm bằng hàng trong video bọc xâm bán nữa bà ok chắc như ngờ compare cho một rụp đàm đoàn tiết bởi bọc quân mơ nhớ nè chúng ta rụp hiệp đàm á ok bọn nâng hay dừng bọc quân tư shop bao giờ này nè bà ok cái bà cứ rụp hiệp đi chẳng dừng chuỗi bàn và bản năng nhé bà ok chẳng bóng bộ ôn toàn đừng ngọt cái này xem rạp lại ca chạy rụng lệnh đang thông bệnh đừng ngọt cái này nhé ok chẳng bà xin chị bóng bộ ôn hiện đại màn tôn bàn subscribe chú subscribe mà lại mới phong nhà rụng cần đăng nát đồng bài tư bàn là video thông bài ông việc chồng ok chẳng dừng người chụp khuyên là video thông bài lò lò nông bệnh đừng tỏ tiền bà xô mà con xôm chùm liệp lìa bàn.